Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Iceland Air. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit agreement.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi unammineq pissanganarsigaluttuinnartoq Nuuk aamma K33 angutini inersimasuni finalimut anguniullutik piareersileruttorput maani malinnaanerput nangeqqipparput. Tassa dommerip tillarnissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Uani unamminermi aqutsisuupput Inok Petersen aamma Abel Frederiksen. Tassa Eqalunnguup eqqartorpaa K33 assersuinera uani unamminermi naligiinneq atuleqqissappat taanna apeqqutaangaatsiarumaartoq. Takussavarput mumereernermi tamanna qanoq piumaarnersoq. Kisianni aamma målmandiulluaqattaaqisoq Josef Chemnitz Frederiksen. Uani unamminermi aasiit assigiinngissutaasunut ilaaqqiinnariaavoq aamma aallartilluaqaaq. Taamaappoq. Ludvig Andersen assiilluarpoq, Carlo Lyberth periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. K33 periarfissamik utaqqisinnaassuseq atorlugu qanormita periarfissarsiorniassava. Iluatsinngeqqalaarpaa Patrick Larsenip sassarluarfigineqannginnini atorluangaalluinnaqqissaarpaa. Suu, Jussi. Aamma sillimaffigineqanngitsigisussaanngilaq Patrick Larsen. Taama. Maannamut 36-nik unammersuarnermi katillugit isertitsereersoq. Unamminerni sisamani. Assa. Målerpassuit. Suu. Torkel Rosgaard Jensen ajunngivissumik isertitseriaqattaareersoq mumereernermi isersimaqataaqqaartunut ilaavoq. Assa. Malik Kleist Andersen inissilluavillu arsaq. Inissilluarpallaannginnamiuk Patrick Larsenip. Aap. Kisianni assersuisut suli inissilluannginnerat Atorluangajaavippaa. Suu. Patrick immaqa aamma måleriaqattaarnikuunermi ullumikkut soorlumi talia qasorpasinnerulaarunartoq. Suu, ulluni siuliini naleqqiullugu. Tallini patillattaalaarpaa. Suu. Aamma taama isumalluutaatigaluni taamaannassagami. Tassa nunatsinni unammersuariaaseq atuuttoq taamaakkami, ullut tulleriit, tulleriisiinneqattaarlugit unammisaqattaarneq soorunami timimut sakkortusinnaasarpoq. Suu. Nunani allani unammersuariaatsit ilaatigut sapaatip akunnera angullugu akunneqarsinnaasarlutik. Kalu Lyberth isertitsivoq. Kalup isertitaasa aappaat. Tassa K-33-kkut inississagaluarpaat Kalu qanoq assersorsinnaanerlugu. Nikeriataartarpoq. Taavalu aamma saavaniitinnaveersaartartussaassagaluarpaa arsamik tunitinnginniassammat. Nuup assersuisui angigamik K-33 tassa maannamut nukippassuit atoqqaarlugit isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnini ingerlattarpaa. Inissilluariaraangami assut unammisaminnik qaangeruminaatsinneqartarput. Suu. Maannakkut isersimaqatigiit Nuup assersuisui qiterliit sisamat taakku assut inissisimalluartarami. Suu. Kisianni tassa K-33-miut arsarneq qeqqaniittorujussuarmik aajuna kisianni iluatsippoq. Qungataati ukua sisamat avaqqullugit iserteriagaq Nikkulaannguaq Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Thorkild Rosgaard Jensen ingerlatiinnarlugu isertitsivoq. Tallimassaa uani unamminermi isertitsilluni. Thorkild Skue misissulaassagaluarpai arlaatigut qangattarsaateqarnersut. Qangatalaartartukasiuvoq. Aamma isertitseriartarnermisut siuliinisulli arsaq tigummeqqaarpaa målmand sumut inissisimanersoq takoqqaalaariarlugu. Suu. Inissillugu. Aamma periarfissarseqqingajalluinnaqqissaarpoq illuatungaani Thorkild Rosgaard Jensen. Suu. K-33-kkut ulapilersooqqikkamingaasiit sukkasoorujussuarmik. Aap. Arsaq målinik apuunniapalloqattaaqqilertooramikku. Målit nikingassutaasut tallimaagaluartut ajornavinngilaq, utaqqisinnaassuseq kukkunaveersaarnerlu ingerlassinnaagunarput. Suu. Siuaniit iserteriagaq aamma arsaq tigunerliorunaramiuk. Suu. Kalu Lyberth. Arsaq tavisillualaavippa. Angutimmarik tunniussinera aamma kusanaq. Assut. Aajuna. Immaqa anaanamik Margrethe-mi ilikkagaa. Tassa Margrethe Kreutzmann aamma Anton Kreutzmann 80-ikkut 90-ikkunni Aqissiami Kaassassummilu aamma unammisartuunikuupput assorujussuaq iliminnut malunnaatillit. K-33 periarfissarsiornialerpoq Nikkulaannguaq Berthelsen. Sammuu kissingaani aportaasoqarpoq, Thorkild Rosgaard Jenseniaasiit aallarsarikatappoq. Arsartup apuullugu. Thorkili aasaq Island Gamesimi 100 meterertartuutittariaqarpoq. Tassa. NIU ersippiarneq ajorpoq aallarsaraangami. Sukkasaruttorami. Nikingassutaasut maanna arfineq-marluulerput aamma minutsit arlalialassuanngorpai K-33 isertitsinani. Angutimmarik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Team time out, K-33 piumasarineqarpoq. Ai, aallarteqqilaartigu. Forsvar aallarteqqilaartigu, ila. Imaattoq, angreb sivitsilaartigu. Arpaqattaalerpugut aasiit siumuutigut, siumuutigut. Eqqissilaarta tempo aqulaartigu malinnaanata uagut tempo aqussavarput. Ila. Rolig, prøv nu her. Playmaker, I bliver nødt til at sætte noget op deroppe. Gå nu op, spil bolden rundt flank, sig noget. Sådan at vores medspillere ved, at vi har styr på det. Få nu ro på. Ikke? Vi løber frem og tilbage. Det her, det kan vi ikke holde til. Det bliver, jeg går ud. Nej, nej, men, og kommer på bjerget. Ajunngilaq. Tamatuma. Hej. Forsvarit taanna kusanartoq aallarteqqilaartigu. Aamma, hej. Hej. Tassa taanna utaqqisinnaassuseq Rudolf Vesterlainip iliminut ujartorpaluppaa, taavalu saassussinerup inissilluarnissaa. Tassa aamma KNU-p assersuisui apoqaluttuinnartaqattaaramikkit taamaasillutik arsaartillattaallutik kingullertigut. Suu, imaat Nuup sukkassusaanut malinnaaniarsarileqqagami K-33-kkut taamaasillutik immaqa imminut inorsittooqattaarlutik qasulerlutillu. Imminut arsarnertik, nammineq sukkassusertik atorlugu arsarujooraangamik iluatsittarput. Aana Frederik Simonsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nuuk sukkasuumik saassussereerluni isertitseriarmat Luuke Andersenip asserluarpaa. Nuulli tunioraannerminik nangitsisinnaalluni. Ala. Arsaq isinneqqalaarpoq. Angutimmaarippajuk. Assersuisut tigusarilluaqqaarlugu Malimmut tunniuppaa. Malik. Malik Kleist Andersen aamma ullumikkut arsarluaqaaq, piareersimalluarluni uunga unamminermut isernikuuvoq. Suu. Aamma assigiinngissutaaqataavoq ullumikkut. Suu. Arsarnerup killinganinngaanniit K-33 isertitsivoq. Carl Peter Motzfeldt isertitsisoralugu. Soorlumi taakku marluk Arnilu Carl Peter imminut ilisarisimallualaartut. Aap. Arlaleriarlutik suleqatigiilluartut takugaat unammersuarnermi. Tassa taanna K-33 eqqartugaa assersuinermi akornusersuileraangamik Nuuk kukkutillattaalersarpaat. Semifinale tulleq aallartittussaq nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq, tassani unammissapput arnani Akuleriit aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Angutini semifinale aappaa arfineq-qeqqa aallartissaaq. GSS aamma Nagdlunguaq tassani unammissallutik. Pissanganassooq taanna, ukiorpassuarni GM-imi GSS-ip immaqa aatsaat misigivaa imaat. Indledende rundemi nummer et-iunatik. Suu. Tunniuteriagartoq aarsivallaanngimmat K-33 aallaqqaataaniit tunioraannermik aallartitsisinnaavoq. Aamma pisariaqartissagunaqigamiuk Patrick Larsen anisimaqqaalaarallarpoq. Aamma Palle Slot Christiansenip anisimanera tigummivaa kiataatigut. Harpiksi nipputtooraluarpalluunniit nalerninartumiippat minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartarpoq. Tassa ammunut suppasippaluarpaa. Taanna angutimmarujuup tunniussinera saffequttariarlugu. Forsvartiusarilaariarlugit. Isaatitserujussuanngikkaluarluni iliminut sunniuteqartorujussuuvoq, Angutimmarik Kreutzmann iliminut periarfissarsiussilluaqattaartorujussuulluni. Ilaana. Kisianni ilaannikkut isiginnaarlugu eqqarsarnartarpoq qaa namminiilaarniarina, ila periarfissarujussuaq qappasittaraluarami. Taava. Arsaq aallarterneqaqqaalaarallassaaq. Aana Frederik Simonsen, Josef Chemnitz Frederiksenilli utaqqilluinnaraluarpaa. Aallaqqaataaniilli K-33 tunioraannerminik angitsisinnaavoq. Noah John Davidsen. Kinaalla. Torkel Rosgaard Jensen. Arfineq aappassaa Torkel Rosgaard Jensen isertitsivoq. Aqagu kinamita iseqqaassava, Torkel imaluunniit Aqqalu Sandgreen. Ullumikkut Torkel takutippaa naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Suu. Tassa oqarsinnaalerunarpugut Nuuk tassa aalajangiisuusumik siuareerpoq. K-33 isertitsiniarnini ajornakusoortittorujussuanngoqqavaa. Suu. Aamma isumalluutit taakkuinnaagamik. Suu. Nikingassutillu måli. Torkel Rosgaard Jensen. Aammalu. Arpaffissaqarpiarpallaanngikkaluarluni. Tassa, qasuersaarnissamut piffissaq sivisunngilaq ullumikkut semifinalereernermi, taamaattumik ilimagisariaqarparput. Målinik siuaqqaneq maanna qulingiluaasunik siuaqqanerusoq annertunerulissappat Nuuk isersimavallaarneq ajortunik isertitsillattaalerumaarpoq, ukua massakkut isersimasuusut aqagu finalemi Nagdlunguaappat GSS-iuppalluunniit finalemi unammisassaat assoroortussaapput. Suu. Taamaattumik anersaartortinneqalaarnissaq piffissanngorumaarpoq. Annaasinnaajunnaartutut misigeriarunikku immaqa taamatut. Suu. Eqqarsalissajunnarsipput. Aamma målinik nikingassutut massakkut qulingiluagamma aallartereersinnaagaluarput taamatut. Isersimaqqaarpiarneq ajortut atornerulluni. Dommerip tallini kivippaa. Isertitseriartariaqarput. Malik Kleist Andersen. Isertitsivoq. Malik ullumikkut målfisterujoorpoq. Suu. Arfineq-pingajussaani isertitsivoq. Aamma sukkasaqigami. Aarimmi aallarluaraangami. Torkel Rosgaard Jensen taaka taarserneqarpoq. Maannalu Aqqalu Nuka Jakobsen isersimatinneqarluni. Nuup arsartuini. Ai, ala. Tamatumuuna Malik Kleist Andersenip. Aamma taaka aniartorpoq. Atigiminit Malik Rosingimit taarserneqarluni. Suu, Malik Rosing aamma sukkasuukasiuvoq pikkorillunilu. Malik Kleist Andersen aninera Malik Rosingimillu taarserneqarnera imatut arsarnerini appariaataanavianngilaq Nuummut. Tassa qeqqanut periarfissarsiorniaqattaarneq matoqqasup nalaa misilinniaqattaarpaat, nukippassuarnut taanna atuiffigivaat. Suu. Qeqqaniittut ukua sisamat Nuup assersuisui suleqatigiilluaqattaaramik. Suu. Aqqalu Nuka Jakobsenip arsaq akkorlioramiuk. Suu, K-33-kkut Isuaniittunut periarfissarsigaangamik atorluarneqartaruttortoq immaqa taamaattunik amerlanerusunik tassami pilersitsisaqattaartuunik iluatsinnerussagaluarpoq oqinnerullunilu. Qeqqaniittut Nuummiut assersuisut nukittunermut. Arsaq nukillalaarnarunartumik tigunngeqqalaarpaa. Aajuna Aqqalu Nuka Jakobsen. Tamatumuuna iluatsillugu. Team timeout. Naa, nateruna aallartinneqarpoq. K-33 team timeoutereernikuuvoq. K-33 aqagu bronzeinnanniunnermi nukissaqarluarniassaguni taanna aamma maannaminngaanniit eqqarsaamiulereersinnaavaa isumalluutaasut taakkuupput. Suu. Isuata ingerpianinngaanniit isertitsipput, Inuuteq Isaksen isertitsisoralugu. K-33 angutitai assammik arsarnermi aallarteqqittutut misigilluinnarniassasut. Ilumut. Maqaasisaaqalutik aamma ammaanersiortoqarmat immikkut oqaasertalerlugu K-33 uterluaqquneqarnikuuvoq. Suu. Tassa nunaqqataasut kaammattorusunnarput assammik arsartanngikkaluarunilluunniit klubbimut arlaatigut ikiuuttarsinnaapput oqilisaassillutik. Tassa nunaqqatissat tapersersorujussuarniarsigit aningaasannanniarpata suppata suleqataaffigalugit. Simon Arche isertitsivoq. Isiginnaartut kinguliaat suli nalulaarpasikkamikku kinguliaat nilliassutigeqqulaarmassuk oqaluttuusup ikiulaaginnarpai. Suu. Tassa aamma naalagaaffeqatigut Savalimmiormiut arsaleriarlutik nunatsinni assammik arsarnermi peqataalluartarput. 1990-ikkut aallartilaarneranniit qaasinneqarput Torben Jens Askammikkut allallu. Suu. Savalimmiormiut alluarpallaanngippugut una. Savalimmiormiut arlalitsigut peqataalluartarnikuupput nunatsinni pissartanngorniunnermi. Suu, siorna. Aamma sungiusaasoq Inti Olsen, GSS-ip angutitaasa sukaruttorneranni sungiusaalluarnermiut sunniuteqarnikooqaaq. Ilaana. Taassumalu, taakkualu aamma meerai, suu, inuusuttunut sunniuteqarnikoorujussuupput. Sunamita Nuuk maannakkut misilinniassavaa. Kingusinnaarpiaq minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma pisoq assortunngippaa. Inuuteq Isaksen. Aajuna Joachim Christensen kingusinaarfigigamiuk. Normu syvaqatini sakkortuallaamik pigamiuk. Tassaana aamma pingaaruteqartoq assersuisuulluni kingusinaarnaveersaarnissaq. Kaanu Lyberth tunillualaaginnaqarpoq. Appakaatilerneraniu tigummineqarmat strafferlutik isertitseriassapput. Tassa Kaanu. Tassa aajuna titarneq qaangerlugu tigummineqarpoq. Inummiit inummut unammillertinneqaraangami. Taakkunani amerlasoorparujussuit Kaanu Lyberth ajugaaffigisarpai. Suu. Aamma ukiup ilatsiarsua Savalimmiunut najugaqarnermini, Inuttaasut oqaluttuarnerat malillugu Savalimmiunut naapisimaatsiarakkit. Aatsaannguaq timikkut taama tamaviaarnartigisumik misigisaqarput. Savalimmiuni angutit tassami arsartarnerat qaffarujussuarnikuugami. Aap. Allaammi savalimmiormiut nunanut allanut unammisartui EM-imut angupput. Aatsaavissuaq unammersuarnerit naggataarutaasut savalimmiormiut anguffigivaat. Arne Frederik Simonsen isertitsivoq. Uu! Yes. Tungaanut nikikkami. Tungaanut nikikkami. Aa. Aajuna utoqqatserfigivaa. Palle Slot Christiansen. Suu, tungaanut ingerlagami taanna minutsini marlunni anisitaanera assortoruminaappoq. Utereeqigami dommerip aalajangiineranut allaat. Immaqa takuneqarsinnaareeraluartoq qanoq pisoqartoq. Suu. Ilaatigut akerlilersoqqaalaartarpai. Uffa, tassa dommer. Dommer aalajangiineq allanngortinneqarsinnaanngitsoq akueriinnagassaasarpoq. Suu, Paolo Lyberth isertitseqqippoq. Qarsinnaalerpugut tassa målit nikiassutaasut maanna taama amerlatigilereermata. Nuuk aqagu finalemi unammisussanngorpoq. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni ajorsartinneqanngillat. Kisiannili unamminerit kingulliit marluk Nuup aqqusaangai una sioqqullugu pissanganaqaat. GSS 23-22-mik ajugaaffigivaat. Nagdlunguamut 27-27-mik naligiiginnarput. Suu. Finalemi kikkuugaluarpataluunniit aqagu Nuup pissangatitseqataaffigisussaagunarpai. Suu. Apeqqutaasorujussuussaaq aamma aqagu Josef Chemnitz Frederiksen qanoq arsarluartigissanersoq. Ulluni siuliani arsarluarsuaqattaarami. Suu. Aqagu arsarluarnissaa aamma apeqqutaasorujussuussaaq. Suu. Aammalumi isertitsilluni. Josef tamaasa sapinngilai. Aap. Tassa maanna taama siuaqqalluartigigamik aamma periarfissaavoq, målini paarlatsissamaat isertillugu semifinali misigitilaarlugu. Suu. Paarlatsissamaat taannaagaluartulluunniit sungiusarnermi nalunaaquttap akunnerpassuini, nalunaaquttap akunnerpassuini peqataasimasarput. Anisimaannangajak GM-erneq aamma ilaatigut piumassutsimut appariaataasinnaasarami taamaattumik unamminerit taama nikigaffiutigisut. Ajunngilaq. Ukua pikkorinnerit anisikkallalaarlugit taamatut periarfissiilaartarneq. Suu. Aamma assersuutigalugu soorunami taama kissaateqanngikkaluarpoq. Juusi aqagu anneriataassappat tassami ilaaqqissinnaajunnaarsuni ila taava taartissamaat taava isernikuuinnani uani. Aap. GM-imi ila. Pissangasorujussuusinnaariataarsinnaagami ajoqutigalugulu. Patrick Larsen isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa aamma malunnarpoq Angutimmarik Kreutzmannikkut maannakkut anisimatinneqallattaalerput. Ippassaani unamminermi naligiiffioqisuni pissanganaqisuni anisimanngingajavillutik. Isumalluutaallutik isersimanikuupput aqagu aamma unammineq tamaviat pisariaqartinneqarumaaramik. Suu, taamaappoq. Pissanganarpoq aqagu kikkut pissartanngussanersut. Aatsaat taama kingumut holdit pingasut naligiitsigisut misigivagut. Suu. Isigivagut nuanneq. Tunniuteriaraa aamma Attoraarsivallaarani. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq unammineq ingerlaqqissinnagu. Minutsit arfinillit sekundillu 39 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isuatungaanut apuulluangajavippaat. Iluatsinngeqatalaalaalaarlugu. Kusanaq. Ulloriaq Sandgreen isertitsisoralugu. U-33. Ja, sidste seks. Pause. Josi, pause. Jani, så projekt. Takuk. Husk, når det er ind over, det er bakke, der kommer ind. Ikke også? Ikke ud. Det er midten, der kommer frem. Hey, hold fokus. Opad nu. Hurtigt. Nej, vi. Ja, ja. Okay. Ja, begge to. Hey! 5 minutter til koncentreret der. Det er lang tid siden, vi har scoret. Kom nu, drenge. Hey, bliv ved, bliv ved. Kom, boys. Kom der. Vi vil kæmpe også. Hey! Taanna taama pisoqarnissaa ilimagalugu målimiittortik taarserallarpaat. Suu, immaqa tusaasimagaatit. Kisianni tassa maluginialeriataariga. Jan Olsen. Aap. Maluginialeriataariga U13-imi kiatillit Nuummi massakkut Daniel Motzfeldt. Aap. Nalinginnaasumik aamma målimiittaraluarpoq. Aap. Suu. Suu, aamma målmandiullaqqittorujussuugaluarpoq. Ilaana. Pissanganaq Danieli stregi takussallugu. Immaqa aamma sapigaqarpianngitsuusimavoq. Aap. Malik Rosing. Isertitsivoq. Maliup isertitaa siulleq. Illuatungaanut ingerlatiinnarpoq. K-33 isertitsivoq, Patrick Larsen isertitsisoralugu. Patrickip isertitaasa arfineq-aappaat. Atiali aamma Malik isertitsisup aatsaaginnaq Nuummi Atia Malik Andersen ullumikkut aamma assorsuaq arsarluarpoq. Isertitai qulingiluaasut uku iligiit unammineranni assigiinngissutaaqataapput. Suu. Nuup iluaqutigivaa tassa saamittaqarami arsarfiup silissusaa tamakkiinerusumik taamaasillutik atorsinnaanerulersaramikku. Saami ilumut iluaqutaasaqaaq. Maliup arsaq. Ai. Takussavarput titarneq angerlugu tummaqqaarnersoq. Jaa, tummaqqaarpoq. Jaa, tummaqqaaraluarpoq. Tuterujorujoq. Suu. Nå. Isertitsinerali atortussaatinneqarpoq. Aamma immaqa dommerimut takujuminaakkami tunuani malikkami. Unammineq naligiiffiusimasuuppat uggornartorujussuussagaluarpoq. Taava tassa ullumiminngaanniit aqagu unamminerit naammassinissaannut unammisut tamarmik akornanniit ataatsimik arsarluarnerpaamik toqqaasoqartartussaavoq. K-33-mi Patrick Larsenioriaannaavoq. Nuummi immaqa Thorkild Rosgaard Jensen. Suu. Imaluunniit Malik Kleist Andersen. Daniel Motzfeldt aamma målersinnaavoq. Minutsit pingasuinnaapput. Nuuk finalimut angulluni. Nuannaarnermut takutitsinissaanut taanna qulaarutissaanngilaq, Daniel Motzfeldtip taakku tallini tigullugu aniartorpoq. Takunngitsoorpaa sunersoq. Asseeriarnermi arlaallu apunnguatsiarami. Ja, Inussivimmi isiginnaartut akornanni Nuummik nasaarallit alianaavipput aamma takussaalaarput. Nuersakkanik nasaarallit qanga Nuummi illorsuartut timersortarfimmi isiginnaartut akileriillutik akiuuteqataasartorsuugallarmata. Suu. Nasaarallit takussaanikuugaat. Taamaammat aammami holdi allat. Suu. Ja. Mutiugallarmata. Kisianni tassa unammersuarnermut tamakku nuannequtit. Nutaanik sanasimanngikkunik paarilluarsimaqaat. Ilaa, taamaappoq. Minutsit marluinnaapput semifinalip naammassinissaanut. Patrick Larsen periarfissarsiorniarnerani tigummineqarmat K-33 tuneraannerminik ungatsisinnaanngortinneqarpoq. Malik Rosing sukkaqigami. Malik Rosingip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 15-it amigaataapput. Soorlu ullumikkut Patrick Larsen perpianngitsoq. Suu. Qiimassusaa killeqarpasilaarpoq. Ulluni siuliini naleqqiullugu. Tupinnanngilaq timaa tamaviaarnikooqigami taanna malugisimassappagu. Suu. Illuanili. Malik Andersen. Immaqa taanna tulluarneruvoq Nuummi arsarluarnerpaat toqqagaassaguni ullumikkut. Taamaappoq. Soqqiliunianngikkuni taakku arlaat. Ai. Iluatsingajavikkaluarpaa. Uku unammissut tassa piareerpata nalunaaqutaq sisamanut unammineq tulleq aallartittussaavoq, kisianni soorlu immaqa minutsini tallimanilluunniit kinguaallatsinneqartoq. Unammiffimmut iserluni piffissaq sivikikkami kissassertarfiusinnaasumik Inussivimmi unammiffiup saniani peqaraluarpoq. Aamma dommerit ilimasaarutigereerpaat unamminerit kingulliit marluk immaqa kinguaattoorfiulaarsinnaasut. Tassa piffissaq unitsinneqaqattaartarami. Ja, taamaasilluni. Naammassivoq Nuuk finalimut annguppoq. 36-aarluni. K-33 20-aartoq. Taakku aajuku nuannaartupiloorujussuupput. Finalimut anngukkamik taanna paasinarluarpoq. Ilaana. Aqagu finale pissanganartussaavoq, peqqutaanngilaq. Tassami Nagdlunguaq Nuullu imaluunniit GSS-ilu semifinalimut kingullermik unammisussaapput. GSS-iuppat Nagdlunguappalluunniit finale aqagu qangali qilanaarnannguarsi. Ilaa, qaamita ilumut. Finalimut taama pissangatigaluta utaqqigatta. Ilumut qiiaannarnarsereerpoq. Apeqqutaanani kikkut finalissanersut. Suu. Isiginnaartulluunniit isiginnaaginnarlugit. Ii, taamaannarsereerpoq. Nuummiut qiiaamminarluni. Arsarluarnerpaat. Arsaq. Ila. Torben Røsgaard Jensen. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu, målimiittua arsarluaqqigami tassa Louis Andersen siornatigut Norsaq HC-mi målimiittartuunikuuvoq. Tappika Nuup illersuisui qungasequtitik kivillugit erfalassutik nuisatillugit. Alianaarput. Aamma K-33 illersuisugissaartorujussuupput aamma. Illersuisuminnut qujapput. Suu. Tassa semifinale tulliup aallartinnissaanut maanna tassa piareersartoqarnerani maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit nipangersimalaarallassaagut. Semifinalemi tullermut unammilerput Nuuk aamma Akuleriit, maanngaanniit nipangerlalaarpugut. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Agreement.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.